Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Bia kɛ mal, ɛ nir malä kɛ nhiam. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, ɛ ŋot kɛn kɔn wä kä lɛr ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ der subscribe. Ɛ nir malä kɛ nhiam, ɛ bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, dee jiök ɛn ɣöö jɛn nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn, ɛ kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn in ba nööŋ kɛ Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛn lɛr ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr mi ca lat rɛy wec kä South Sudan, ɛ ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Ɛ cu jɛ pär wec jɛn ɣöö jɛn bi notification bell bi jɛ tuany, kɔn lɛr ban lat ɛ kui̱ ŋuɔ̱tni tin kɔn ɛ ya yan piny. Ɛ rɛy wec kä South Sudan, ɛ nɛy tin kɔn tin la ji̱ Transitional National Legislative Assembly, kiɛ nɛy tin kɔn tin te kueny nath, kuën nath kiɛ populations census ɛn dan la lat kɛ rɛy wec kä South Sudan tëë pinydiɛn. Ɛnɔ, ci kɛn lat nɛnɛ, ɛ kɛn ni nɛmɛ, kɛ cäŋ kä rɛw, cu kɛn ŋuɔ̱t ɛmɛ cu kɛn ɛ yuɔr piny kä National Bureau duŋ Statistics, mëë ca yiath piny ni kɛ ruɔ̱n 2008. Tëëkɛ bil mi ca go̱r ni ɣöö dee la̱th lät ni kɛ kɔr gua̱th in dan kiɛ yio̱w ti kɔn dee go̱r, kɛ ɣöö dee kueny kua̱ri dee jɛ tok kɛ jɛ. Ce̱tkɛ ɣöö mɛn nhiam ɛn dee la̱t, duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee pek nath dee jɛ kuɛn kɛ jɛ. Ɛnɔ, ca lat ni ɣöö ci kɛn diaal ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö dee ruac ɛmɛ daa ruac mi cuɔ̱ɔ̱ŋ, ɛn täämɛ ci kɛn warɛga mɔ ci kɛn ɛ gɔ̱r kä ram dan ɔ liip kɛnɛ, ɛ Salva Kiir Mayardit, kɛ ɣöö bɛ warɛga mɔ bɛ jɛ tha̱a̱ny. Warɛga mɔ ci kɛn ɛ guic kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱p dan dee yio̱w dee kɛ rial kɛ jɛ, ti dee ka̱m raar ti dee lät dee kɛ la̱t kɛ jɛ. Banɛ nɛmɛ ban jɛ kulɛ liŋ a gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn la̱t. Gua̱a̱th mɛ ci kɛn la̱t ɛn ɣöö ɛn warɛga cɛ thuɔ̱k ɛn täämɛ kɛ gɔ̱a̱r. Duŋdɛ ɣöö kua lim ni kuäär ni Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö bɛ jɛ tha̱a̱ny, mi wee jɛ tha̱a̱ny. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ba yio̱w tin kɔn tin dee data ni kiɛ dee naath dee kulɛ kuɛn kɛ jɛ, ba kulɛ la̱th lät. Kɛ ɣöö ɛn kueny kua̱ri ca jɛ bi la̱t ɛn imi ca yio̱w tin kɔn in go̱r kɛ tin dee census kiɛ kuën nath dee ku la̱t kɛ jɛ ɛn mi ca wä kɔn ŋun. Kɛn nɛy tin te rɛy bun kɛn ɛmɔ kɛ kɔr kä mëë cikɛ bil ci kɛn ruac kɛ kui̱dɛ. Cu kɛn ɛ nhɔk kɛn diaal ɛn ɣöö ba kuën nath, ba jɛ tok. Kuën in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛnɛ min jɔak. Lo go̱r kɛ ba na kuën wa jɛn kuën in diɔ̱ɔ̱kdɛ kɛ jɛn kuën in jɔak kɛ ɣöö mi cɛ thuɔ̱k. Ba di diaal ba kɛ cu rialikä tin guic kɛn ɛn ɣöö i̱ dee la̱th lät. Ci ram mi cɔal kɛ Oliver Mori in la ruac kɛ kui̱ Transitional National Legislative Assembly. Cɛ lat ɛn ɣöö min di̱t ni jɛn lo̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ gua̱a̱th nyuuri mi ni nyuuthin, duɔ̱ɔ̱p dan dee yio̱w dee ka̱m raar kɛ jɛ. Kɛ ɣöö dee naath dee pekdiɛn dee kɛ kuɛn. Ɛ rɛy duɔl ɛmɔ naan ci kɛn duɔl thi̱n ci kɛn lat ɛn ɣöö ba yio̱w ba kɛ ka̱m raar, kiɛ bil ɛn dan go̱r kɛn ɣöö ba la̱t, ba ti diaal ba kɛ la̱t kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛn ni ram dan bi kulɛ tha̱a̱ny ɛn bil ɛmɛ kiɛ yio̱w ti ɛn ni kuäär Salva Kiir Mayardit kä ruaadɛ, kɛ ɣöö ba tin diaal kɔn in go̱r kɛ tin dee kueny kua̱r dee la̱t kɛ jɛ kiɛ dee pek nath dee jɛ kuɛn kɛ jɛ. Ɛn ni mi ca yio̱w rɔ ca kɔn ka̱m raar, ba nɔm ba jɛ kul la̱t. Cɛ lat ni tin luɔth kɛ ji̱ duël gɔ̱rä kɛ pay bädäk ɛn bil ɛ duŋ National Bureau of Statistics, guic jɛ nɔ ni diaal kɔn ce̱tkɛ ni ti kɔn tin bi titi bikɛ la̱t. Duɔ̱ɔ̱p dan dee nath dee kɛ moc yio̱w kɛ jɛ, kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee data dee collect kɛ jɛ. Ca nɔmɔ ca jɛ la̱t. Ca jɛ la̱th lät kɛ gua̱a̱th kuën in jɔak, kɛ ɣöö ba pek nɛɛni diaal tin kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan ba kɛ kuɛn. Ɛn täämɛ kua lim ni jɛn ɣöö bi Salva Kiir Mayardit ba warɛga mɔ bɛ jɛ tha̱a̱ny, kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi Transitional National Legislative Assembly kiɛ TNLA, bi ruac in dan go̱r kɛnɛ bɛ wä guäthdɛ kɛ ɣöö nɛmɛ ŋuɔ̱t kɛl kä ŋuɔ̱t in kɔn tin pen kɛ ɣöö dee kueny kua̱r dee la̱t bä rɛy wec kä South Sudan. Mi ka̱n pek nath ka̱n kɔn kuɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kueny kua̱r dee la̱t kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛ nan ca lat ni diaal ni kɔn tin tɛn wi̱ni, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in tin na kɛ ba kueny kua̱r ba jɛ la̱t. Guic kɛn ɣöö bi tuɔɔk kɛ jɛn pay wäl rɛw, ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Jɛ lɛ dan dee kɔn liŋ ɛn ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak nath kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal.